suurim väljakutse äktis on ikkagi hakkama saada vabadusega, mis on piiramatu. Ja selles osas ikkagi aitab enesejuhtimise oskus ja orienteeritus tulemustele. Akti on startupiliku olemusega ettevõte, mis pakub tarkvara lahendusi ja e-kaubanduse ärilahendusi. Akti eripära on inimlik suhtumine ja siiras huvi inimese professionaalsesse õnnestumisesse. Kui tuled Actisse tööle, sa võid kindel olla, et sinu arvamus loeb ja sinu ettepanekutega arvestatakse. Acti on õige koht sinu jaoks, kui sa tahad panustada äride jõudmisesse uutesse kõrgustesse. Koos loomagi seda kohta, mis teeb meid õnnelikuks ja millesse meie usume. Tule Actisse ja kujunda enda karjääritee.